Abih bang met wa, ih nao plơi pla khăp ƀing lah, mơ̆ng đŭng hăng tơlơi yit lê ruă brơi, hrơi anai jing lơ 3 laih. Blan 1 thŭn 2026. Thŭn phang phrâo anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tơl čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai, ñu phara hăng thŭn sô. Anŭn kơ čơ̆ng thŭn phrâo anai ta kơ ƀuh lĕ, djăp anih, djăp kwar tơña kơ bruă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Ta tlaih mơ̆ hăng Yuan. Tơdah ta tlaih hăng Yuan hlơi, či kiăng kri ta pô. Anŭn met wa. Anŭn mông anai kơmơi hmâo mơnit mông, tơlơi tơña anai lĕ mă mơ̆ng lơ 1 tơm dih. Tơña kơmơi hăng tơlơi yit lê. Mơnit anai kơ hmâo mông kiăng đŭng đĭ hăng tơlơi yit lê ruă rơwe kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Anŭn yơh tơlơi dŏ čang rơmang ană ƀôn sang ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh. Djăp anih, djăp kwar wơ̆t pơ Mi dih hă anai lĕ anŭn dŏ đing hĭ kơ bruă, tăp năng bruă ƀu kiăng jing tah, sĭt lĕ yua tơkan kơ Đảng Cộng sản Việt Nam dơ̆ng, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam dơ̆ng. Dŏ pơ Mi laih. Anŭn lĕ đa lĕ ƀu kiăng ngă bruă tah, yua bruă ƀu thâo jing tah. Gir dŏ hơdip hăng hlŭn Yuan, ngă hlŭn Yuan yơh. Hmư̆ Yuan pap, hmư̆ Yuan djai, tui hluai kơ ñu yơh. Ih ƀuh tơlơi hiăp. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă hơdră, brơi ih thâo kơ pơñen kơ bruă ih ngă. Anŭn kơmơi pơđŭng bruă anai lĕ ih ƀu djơ̆ bruă anai ôh, mă mơ̆ng thŭn 2018 dih. Truh ră anai. Anai ñu hmâo ayŏng adơi đa lu tơ ih hmư̆. Anŭn tơ ih hmư̆ brơi ih thâo pơñen ayŏng adơi ƀôn sang ih. Ih krăn ih pô lĕ jing. Tui kơ kâo pô ră anai. Kâo bruă anai đôč ayŏng adơi đa hlâo kơ kâo. Đa mơ̆ng thŭn 2004, đa thŭn 2001, hlâo kơ anŭn. Truh čar tač rơngiao. Yua hơget ta đuaĭ. Ta đuaĭ kiăng mơdrŏng hă. Anŭn hă anai lĕ ta ƀuh lu mơnuih, hă anai lĕ ih ƀuh laih. Jring jre đe Bahnar, Yuan. Tơm plư, ta tơm pơ Mi, ñu plư pơ Mi mơ̆n. Tơm Việt Nam, ñu plư Việt Nam, tơm Thái, plư Việt Thái. Anŭn ñu plư hiư̆m pă ană ƀôn sang ta rŭng huĭ đa ƀu kiăng mă bruă đa. Kiăng ƀơ̆ng jơnap hŏ mơak đôč. Dŏ pơ Mi lĕ tơ mă bruă kơ ană Yuan mơ̆n. Dŏ pơ Mi lĕ mă bruă kơ ană công ty Mi mơ̆n. Công ty Yuan mơ̆n. Yua hơget ta dŏ pơ anŭn ta ƀu thâo mă bruă kơ ta pô lĕ. Anŭn ta lăng bruă đe sat đôč anŭn, ta kăn dưi krŏng lơi. Yua anŭn anai hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp tui ayŏng adơi ƀôn sang ta ih tơña rai kơmơi, ruă rơwe. Tui mơ̆ hăng Yuan. Yuan anai rơlu biă mă. Laih tơdah tui lŏn čar Dêga ta hlơi, či kiăng kri ta. Anŭn kơmơi tơlơi čun, ayŏng adơi ah, met wa, abih bang. Tơlơi tui, tơlơi Yuan lu. Ƀu djơ̆ tơlơi ta thu kơ ñu lu ôh. Ta wăt kơ ñu lu ôh. Tơlơi tui, tơlơi găl kơ ta pô. Laih dơ̆ng kơ tơlơi kiăng kri. Ană ƀôn sang ta met wa. Hlơi ană ƀôn sang ră anai, ih thâo mơ̆. Ră anai ană ƀôn sang ta ñu ruah, pô ƀơi ñu thâo pô mă bruă. Hă anai ta ka hmâo khua, ta mĭn ôh lĕ ta hmâo khua laih ka ôh. Pô ala bruă hmâo. Anăm čruk jơlan ôh met wa. Pô ala bruă ta hmâo. Khua lĕ jing bruă lŏn čar ană ƀôn sang ñu ruah. Pô anŭn ta hmâo khua yơh. Khua ta đưm đă ta hlâo mơ̆ hmâo hă anai khua ta lĕ anŭn pơtao. Pơtao anŭn pơtao đưm, pơtao ih ñot ta hmâo laih. Gah mơyang anŭn. Pơ gah lŏn ala ană ƀôn sang ta. Tơdah hă anai ñu iâu anŭn Gia Lang, khua plơi anŭn. Ăt tổng thống mơ̆ tơdah yap anŭn yơh. Laih dơ̆ng kơ abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta hă anai lĕ mơnuih lu mơnuih thâo hră, lu mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn, lu mơnuih rơgơi, lu mơnuih kơtang. Samơ̆ ƀu tui duah ôh. Kiăng hmư̆ tơ kơ arăng đôč. Anŭn kâo mơi lĕ mơi dŏ tơngah lian mơguah jing janh tlam jing janh brơi kơ ană ƀôn sang ta sem lăng bĕ. Tơlơi wăt, tơlơi tu, tơlơi rŭng yua kơ ta pô mơ̆n. Tơlơi mơak yua kơ ta pô mơ̆n, tơlơi ƀun yua kơ ta pô mơ̆n. Tơlơi mơdrŏng yua kơ ta pô mơ̆n. Yua kơ lĕ, kơmơi kiăng ruă rơwe mơsĕ anŭn. Tơlơi mơdrŏng hiư̆m pă, tơlơi mơdrŏng ta pô mă bruă ta pô. Anŭn kah ta hmâo mơ̆ ƀơ̆ng. Djăp khua tlam. Pơ tơlơi mơak ta pô či ƀai, mơak ta pô tui tui duah sem klă, ta anăm hmư̆ brơi kơ arăng ôh. Tơlơi hmư̆ kơ arăng ih thâo, ta hmư̆ kơ arăng, hmư̆ kơ arăng, arăng thâo ƀlŏr ta pô đôč. Ih ƀuh hă anai. Ană ƀôn sang ta hă anai, ƀu kiăng tui sem ôh, hmư̆ lĕ quốc tế, quốc tế tui. Hmư̆ lĕ Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc tui, hlơi Liên Hiệp Quốc, hlơi quốc tế. Kăn thâo. Yua anŭn yơh kơ abih bang brơi ta pơñen, quốc tế hiư̆m pă Liên Hiệp, Liên Hiệp, Liên Hiệp tar ƀar lŏn ala, Liên Hiệp Quốc anŭn lĕ, arăng kơñăm lăng kơ bruă Anăm mĭn ôh ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ hmâo cộng sản. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu hmâo cộng sản mơ̆n, ñu dŏ ƀơi anŭn. Pă Thụy Sĩ dih, čar Prăng dih hmâo cộng sản, čar Prăng dih ƀu lu cộng sản. Samơ̆ arăng pơƀut pơ anih jơnum anŭn lĕ arăng brơi abih bang bruă brơi thâo tlaih čun kơ bruă rĭm čô ană mơnuih. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu pơhiăp ƀơi hội đồng dih, ñu lĕ mơi đối xử tơlơi tơm tư̆ tơm đơr laih, mơi mă bruă djru mơnuih dân tộc thiểu số Tây Nguyên. Sang ia drao, sang hră, apui lêtrik, lŏm ta, mơi xây dựng kơ ñu. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp ƀơi anăp arăng đôč, samơ̆ thực tế mơ̆ng sang dŏ, mơ̆ng bruă mă ană ƀôn sang ta anai hmâo. Ñu ngă sang mŭt ƀă tơ ñu pơdah pơ dih mơ̆n. Ñu djru lu lut ñu pơdah pơ dih mơ̆n. Ñu djru hộ nghèo ñu pơdah pơ dih mơ̆n. Kơ̆t ñu pơdah anŭn, ñu pơdah anŭn lĕ ñu kiăng mă prăk gây quỹ pơ dih. Pơ ñu thâo anŭn lĕ mă tuh tơ ñu ñu brơi. Lăm 1.000 đô một đầu ñu. Či mơ̆ng anŭn ñu či 500 ƀôdah 300 đô đôč. Pơ 900 đô pơ ñu lui, 900 đô lui kơ ñu. Tơdah djru 1 triệu đô, ƀôdah 1.000 đô, 500.000 đô, pă ñu lui. Anŭn hlŏk pơ ñu, ană ƀôn sang ƀu. Laih dơ̆ng xóa nhà tạm, kar kaĭ mơ̆n. Xóa nhà tạm hiư̆m pă, xóa nhà tạm. Xóa nhà tạm ană ƀôn sang ta ñu brơi mơ̆n anŭn ước lượng mơ̆n ñu 5 triệu. Ñu lĕ tơdah ih kiăng sang prŏng ƀiă thêm prăk ih yơh. Ngă sang tơ ñu 20 triệu, ană ƀôn sang ta tơm nao 15 triệu anŭn. Ñu 5 triệu đôč. Tơ kiăng sang hiư̆m pă, ñu lĕ čŏp pih rup, ñu lĕ xóa nhà tạm, anai sang kơ mơi, kơ kơna djru anai. Anŏ prăk ih 15 triệu, tơ ƀuh tah, tơ prăk kơ ñu sel yơh mơ̆n anŭn. Ƀu yơh mơ̆n pă. Anŭn ñu mă anai rup ñu pơdah pih anai, sang mơi djru anai. Kiăng tơ kơnua prăk ñu 5 triệu, anŭn ngă war pui kăn čăk, kăn kiăng lĕ mơ̆n mĕt wa. Ih ƀuh. Anŭn ñu yua xóa nhà tạm ñu anŭn. Tơlơi nhà nước djru sang mŭt ƀă tơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh, tŭ bơni anŭn kơ đảng. Lĕ kơ kơna djru, hmâo kơna djru anai thâo klă, thâo hmâo. Tơdah thâo hmâo sang. Ƀu djơ̆ ñu djru, tơdah ñu djru 100%, ƀă ñu klă. Tơdah ñu djru 100% ta ƀu lĕ ôh. Anai hiư̆m pă ñu djru, ƀiă đôč sa ñu pơdah ƀơi čar arăng dih ñu pă, ñu mă prăk kơ kui arăng dih ñu pă ñu lĕ. Prăk kơ ñu sel ană ƀôn sang ta hmâo. Ƀơi anŭn. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai ayŏng adơi mĕt wa. Brơi ta thâo pơñen, klă, ta mơ̆ huĭ djai, mă kăn huĭ kơnăp lĕ mơ̆ huĭ. Khă dah ñu tŏ phao ƀơi thoi ñu ngă pơnah djai ta kăn huĭ. Yua hơget lĕ? Ta hmâo niềm tin. Hy vọng, đức tin, hy vọng, niềm tin, hy vọng. Ta thâo krăn kơ bruă ta hmâo soh. Ta thâo krăn kơ bruă ta jing sĭt. Yua anŭn. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan ta thâo hluh kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ tŭ pĭt ôh, tơlơi đaŏ hmâo bruă mă. Anŭn dah mơi ruă ruê kơ tơlơi đaŏ lĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang ta mơi lĕ ruă pơtô kơ tơlơi đaŏ, mơi hmâo pơtô kơ tơlơi đaŏ ôh, mơi ruă ruê ră anai kơ tơlơi găl ană ƀôn sang thâo krăn kơ lŏn čar. Tơlơi đaŏ rĭm čô ta thâo hmâo tơlơi đaŏ soh. Samơ̆ tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ pơtlaih, hiư̆m pă tơlơi đaŏ mơdjai. Hlơi tơlơi đaŏ mơdjai ră anai, ƀing Yuan ih ƀuh. Tơlơi đaŏ mơdjai. Ñu ngă war, ñu ngă pông, ƀôdah ñu ngă kăp. Ñu kiăng yua ƀơ̆ng đôč, tơ ngă rĕ, ñu kiăng ƀơ̆ng kan đôč, ngă sang kiăng kơ prăk. Ñu yua kơ̆t, ñu yua tôn giáo kinh doanh. Yua kơ̆t kơ mơi ruă ruê tôn giáo kinh doanh. Ñu ngă sang jơnum anai yơh, hmâo mơnuih tơpul đaŏ, mŭt đaŏ, mơnuih prăk pơyơr anŭn abih kơ ñu. Anŭn mơ̆n ƀă. Yua kơ tơlơi tổng liên hội anai lĕ, abih bang, ih ƀuh ană ƀôn sang ta hmâo tổng liên hội. Prăk tổng liên hội tơ ñu sel lu yơh. Anŭn anai mơnuih ƀôn sang plơi pla ta ruă ruê, ƀơi hmâo đaŏ hăng Yuan ôh lah. Jrai ta soh, mục sư Jrai ta mơ̆n. Pô djă ngăn Jrai ta mơ̆n, čih hră Jrai ta mơ̆n, pơblang pơhiăp Jrai ta mơ̆n, abih bang Jrai soh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, akŏ ñu mơ̆ng pă kơ biă. Akŏ ñu tổng liên hội ta ƀu dưi rơkâo, wơ̆t pơ Mi kăn dưi ngă, kơ đu kiăng ta kơ Yuan mơ̆n. Pô hiăp Ơi Adai anŭn ƀuh yơh. Hơnai ñu hiư̆m pă. Song ngữ, ƀơi anai lŏn čar Việt Nam. Song ngữ tơlơi Yuan hăng tơlơi Jrai. Hmâo tơlơi Yuan kiăng tơlơi Jrai. Yuan Yuan mơ̆ djă akŏ ñu tơlơi pơhiăp song ngữ anŭn. Leh kiăng xuất bản ană ƀôn sang Đêga ta pô, ta kiăng hmâo kơtrŭng hră, pô pơhiăp Ơi Adai, ƀu hmâo. Huĭ kơ ruă ruê ƀu djơ̆ ih thêm tlăng. Wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, pơ Mi hơnai tui ñen hră mơ̆ng Hà Nội mơ̆ pia pơ Mi dih. Ih mơ̆. Či ƀai lĕ. Tơlơi akŏ ta ƀuh lĕ. Ƀơi anŭn ană ƀôn sang ta tŭ ai lĕ nao. Kơ ƀing dŏ pơ akŏ hiư̆m pă. Ñu pơlir kơ Yuan yơh, tơlơi đaŏ yơh ta. Pơ tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ ñu thâo, tơlơi đaŏ pơtlaih, hăng tơlơi đaŏ pơdjai. Anŭn yơh ană ƀôn sang abih bang bruă dah ih kiăng ngă bruă kơđi čar. Ih thâo krăn kơ bruă kơđi čar ih mơ̆, ih sem kŏ ku ñu. Dah tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ, kơ tơlơi đaŏ ñu kiăng. Tơlơi đaŏ ñu kiăng. Tổng liên hội ta pô. Mơ̆ng tổng liên hội ta pô, lŏn čar ta pô. Anŭn yơh. Anŭn yơh djăp kông ngăn thế giới arăng gum gŏp arăng tơm mơ̆ tơm pơmô tơm ñu sang tơm tơpul anai, arăng kiăng tơm tơpul anai. Djru ñu. Djru tơpul anai mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang ta tơmô tơpul, tơmô tổng liên hội ñu ƀơi arăng tơpul pơ Yuan mơ̆n. Yuan pơ̆ng prăk. Leh prăk rĭm thŭn ană ƀôn sang ta pơyơr anai hiư̆m pă. Prăk pơtŭ kơ Yuan mơ̆n. Mơ̆ tơl ñu 10 triệu. 5 triệu kơ Yuan, 5 triệu dŏ kơ ta. Lui sang jơnum anai yơh. Rĭm thŭn kơ tơnăn yơh. Kâo hmâo tŭ ƀiă kơ 5 triệu, mơ̆ng 5 triệu dih. Ană ƀôn sang ta, rĭm sang jơnum hmâo. Anŭn anŭn dua. Anŭn mơ̆ tơlơi čơ̆n tơnăn anŭn bơni abih bang, tơlơi mơak, ƀôdah tơlơi rŭng, ƀôdah tơlơi rơngai, tañ kah, yua kơ ta pô, yua kơ hlơi. Kơkuh bơni abih bang met wa, yua kơ ƀôn sang tơdah ih hmư̆ mơi ruă rui, ƀu tŭ mơnum ôh, ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih bình luận kơ. Leh tơdah ƀu tŭ mơnum ôh, rơkâo ih kah pha lu mơnuih thâo, brơi kơ mơi ruă rui dơ̆ng, hăng tơlơi sem klă, brơi ih sem ƀuh klă.